Mauliate ma di hami saluhutna. Angka tulang nami, lae nami, nami, sude ma nang natoras nami, haha anggi nang angka pinaribot saluhutna. Di bagasan tingki on, nunga simpul hita di acara kebaktian. Na parjolo sahali, godang mauliate hupasahat hami tu amanami parhalado, amang pendeta nang amanami parhalado sintua di huria nami. Ima naung diboto hamuna di acara kebaktian di bagasan tingki on, amang. Anggiat ma marhite barita na uli naung pinasahatmuna di tonga-tonga ni punguan nami, ima punguan pinompar ni Ompu Binsar Sinaga, anggiat ma tutu marparbue ma i, songon na nidokmuna i, songon na pinatolhasmuna di hata ni Tuhanta, anggiat ma tutu gabe sisada roha hami, tu joloan ni ari on, lam martamba ma angka hinauli hinadenggan, marhite hasadaon, lam jumpa ma angka na jinalahan, dapot na niluluan. Holan hamu tealon godang na boi hupasahat hami tu hamuna amanami, inanami parhalado. Alai nang pe songon i amang, unang tor mulak hamu annon, dung sidung, adong dope acara na mangihut hita laho marsipanganon amang. Tor rap do hita amang marhasedathon i, sai di acara kebaktian on amang. Jadi ma jo pasahat hami tonga-tonga ni tu hamuna amanami parhalado saluhutna. Laos songon i ma di hamuna, hita saluhutna, inna rohangku, dilanjuthon tu ketua ma ra anggo na pasahathon gabe kata sambutan dohot di na laho mambahen pembukaan. Jadi ketua. Langsung ma. Jadi langsung i ma, tanpa nanti na ya, na on nama hata do, pembukaan sian panitia. Songon i ma di hita saluhutna. Di pangaradeon nami di hita saluhutna, hami sian panitia. Jumolo ma hudok hami, mohon maaf, seribu kali maaf, molo tung pe agak humurang hami annon di pangaradeon nami. Di naung dihaporseai hamuna hami, di na laho mangulahon ulaon on, lumobi ma di hamu angka hulahula nami, marpanganju hamuna di saluhutna. I do na tolap boi huulahon hami, hombar tu kesepakatanta, songon dia, di partangianganta di bagasan tingki on. Anggiat ma, tu joloan ni ari, lam sada, lam marbisuk hita mangulahon ulaon, lumobi ma di hasadaon ni pomparan ni ompunta, Ompu Binsar Sinaga. Jadi dohot on hupasahat hami godang maaf tu hamuna molo tung adong na marlobi hurang di cara pelayanan nami di kepanitiaan. Songon i ma hupasahat di tonga-tonga ni hurianta, dohot on, mauliate godang ma dipasahat hami tu hita saluhutna, mauliate ma. Jadi mangudut tusi, Jadi mauliate ma jumolo hupasahat hami. Hamuna panitia naung mangalean hata sambutan nangkin. Mauliate godang do dohonon nami, naung diapili, naung pinatujolo nami, songon hamuna nang panitia di ulaonta di bagasan ombas on, naung mandok hata huhuasi di hita saluhutna na diwakili ni amanta bendahara. Jadi songon i ma di hita saluhutna, laho ma hita muse tu acara na berikut. Hata huhuasi mewakili pomparan ni Ompu Binsar Sinaga, dos ma rohanta, mangkapatolo nangkin Ompu Amarsi. Horas di hita sude. Ndang songon na pemilu di. Mauliate ma jiwa holan dengke hita sude. Hah? Horas di hita sude. Angka pinompar ni Ompu Binsar i. Las ni roha do di hita hape saluhutna di bagasan tingki on. Mauliate ma, parjolo sahali di hamu angka panitia naung dihaporseai hami di bagasan tingki on, songon na memandu acaranta di parpunguan ni hasadaon ni roha ni pinompar ni Ompu Binsar Sinaga. Sai lam tu dengganna, sai lam tu tambana ma di angka habisuhon ni pinompar ni ompu i boi gabe sipajoloon angka jolma na bijak di joloan on. Nang di hita pe saluhutna pomparan ni ompu i di haradeon ni rohanta di bagasan tingki on. Ba mauliate situtu ma dipasahat rohanta, dipasahat punguanta tu hita saluhutna. Ba molo pangidoan di hita tu joloan on, sai lam tu sadana ma rohanta. Songon jamita ni amang pandita nangkaning, songon daion tuak ndang laho muba, ndang na laho muba angka parrohaon. Unang sai goraja tu. Nomor satu lagi. Nah, jadi sai unang ma muba songon daion tuak. Lam tu sadana pomparan ni ompung i tu joloan on, lam tarida songon nidok ni abang penasehat ni pomparan ni Ompu Binsar, abang siangkangan. Sarupa do dison hita sude. Sada ompu, pitu namboru. Sugari nang hata sugari molo di tingki on. Na martinodohon do hita saluhutna. Sada, ndang adong lae, ndang adong ito. Abang dohot anggina do hita na marpungu on. I ma las ni rohanta patupahon ulaon on. Ndang marpili bulu hita. Anak bagas siangkangan, anak ni tulang ingkon songon on ninna, ndang. Sarupa do hita sude. Sarupa hita sude. Ito, lae, angka anggina, na martinodohon ma hita dison di ulaon on. Sisada sipatupaon, sisada pambahenan, sisada las ni roha. Jadi didok roha nian. Molo tangis ma otik. Ba, pala tangis be. Nian i do umbahen na tarpatupa di hamauliateon roha di pemanduan ni angka pengurus na salaon on. Tung godang mansai hurang. Maksudhu do hubaen tangis i, botul na mandokkon. Godang nai angka na hurang, angka na lungun di keluarga ni Ompu Binsar. Na so tarpajojor do. Nian sai naeng manetek do ujungku. Alai ndang adong sapu tangan tingki on, boha baenon. Jadi didok roha nian di hasadaon ni rohanta i, muba soro ni ari di hita saluhutna pomparan ni ompung i. Ba songon i ma jo songon hata huhuasi do. Nah, sian pomparan ni Ompu Binsar, mauliate.